Merhaba. Ben İplikçi Ahmet Efendi ile görüşmek istiyordum. Aleykümselam. Beyim, belli ki buralı değilsin. Lakin Müslümanız biz. Mekanımıza giren herkesin Allah'ın selamını vermesini dileriz. O Müslümanların selamı. Ben size Emanuel Karason'un selamını getirdim dostum. Kim? Ne? Öyle birini tanımıyorum. Yanlış geldiniz herhalde. Rica ederim dükkanımı hemen terk edin. Arkanı dönme, kardeşini öldürürsün. Yüzünü düşürme, umudu çalarsın. Putun ve harımın arasına saklanma, yanarsın. Nereden, hangi niyetle geldin kardeşim? Ben Theodor Herzl, Viyana'dan geldim. Bildim seni. İsmin heyecanımızdır. Burada uzun uzadıya muhabbet edemem. Müşkülün neyse söyle, temin edeyim. Beni payitahttaki gizli Yahudilerle tanıştır kardeşim. Ben kendini gizleyen Yahudi cemaatimizi ifşa edemem. Buna ehil değilim. Buna ehil olan kim? Cemaatin lideri İshak Efendi. Onu nerede bulurum? Camide. Öğle uykusuna yattı biraz. Oruç bitap düşürdü. Boş ver onu. Hatice'm, bir fırsat çıktı. Ne için? Kemalettin Paşa için. Nasıl fırsat? Hünkârımız Kemalettin Paşa'yı çok mühim bir vazife için bir yere gönderiyor. Hani olur ha. Kemalettin Paşa vazifeye gidemez. Gevşeklik gösterirse bulunduğu makam tartışılır hale gelir. Ondan sonra... Hala, nasıl mani olacağım? Birazdan Sabahattin çıkacak. Kemalettin onun peşine düşecek. Hala sonra? Eğer sen bahçede onu yakalar, biraz oyalarsan vazife aksar. Ve hünkârımız vazifesini aksatanı hiç sevmez. Hükümetinizle konuştunuz mu? Hünkârım, hükümetimden bir harbin çıkacağının aşikar olduğu cevabını aldım. Size silah satmak istiyorlar. Fakat silah satarlarsa Almanya'nın bu harbin içinde olduğu da meydana çıkacak. Bu yüzden şu anda böyle bir şeyin mümkün olmadığını söylediler. Çıkınız. Yine de Alman hükümeti demiryolunu beraber yapmak isterler. Biz demiryolunu dostumuzla yapacağız. Alman hükümetinin dostumuz olmadığını anladık. Çıkınız. Yine yalnızız hünkâr. Yalnızların dostu Allah'layız paşa. Lakin hünkâr, bunca düşmanın yanımıza bir müttefik almak iyi olacaktı. Toplarımızı tamir edebiliriz. Ama İngilizler savaşa dahil olursa... Şimdi anladın mı? Neden mühendishaneler açtık? Devlet olarak geç kaldık hünkâr. Son 2 asırdır benden önceki idareciler Garp ilerlerken sadece iç meselelerle alakadar oldular. Teknik kabiliyeti geliştirmeyi bir kenara koydular. Elimizde Garb'ın tekniğine ulaşacak hiçbir unsur yoktu. Şimdi açtığımız mühendishanelerde evlatlarım kendi toplarımızı, tüfeklerimizi yapacak kabiliyete erişecekler inşallah. Şimdi ne yapacağız hünkârım? Yunanlılara karşı cephe açacağız. Lakin Ruslar ve İngilizler savaşa dahil olursa cepheler çoğalacak. En büyük silahımız imanımızdır paşa. Lakin tedbiri elden bırakmayacağız. İngiliz ve Rusların karşısına Almanları dikeceğiz. Eğer bunu becerebilirsek ne hala. Beceremezsek son hadde kadar mücadeleyi bırakmayacağız. Onlar 7 düverse biz 7 kardeş kalırız, yine de savaşırız. Fehmi'ye güvenebilir miyiz? Verdiğim malumatın doğruluğu kesin mi? Başka şansımız mı var evladım? Kemalettin'e mani olacaklarmış. Böylelikle hem kendilerini aklayacaklar hem de Mahmut Paşa'yı. Hayır validem. Mani olacağım. Mahmut Paşa'nın ihanetini bir vesikayla kanıtlayacağım.
vakti geldiğinde yaptıklarının hesabını verecek. Namazdan sonra nereye gideceğiz? Allah izin verirse çarşıya gideceğim çünkü torunlara bir şeyler alayım. İshak dede bize yine şeker var mı? Olmaz mı evlatlarım, olmaz mı? Afiyetle yiyin. Ama durun bakayım. Siz oruç tutuyor musunuz? Öğlene kadar. Öyle mi? O zaman bol bol yiyin. Aferin size çocuklar, aferin. Alın bakalım. Hadi afiyet olsun, afiyet olsun. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya böyle aniden kimsiniz? İshak Efendi, bir Yahudi için yıllar yılı bir Müslüman gibi yaşamak takdire şayan. Ama yine de onur kırıcı. Sizi bu zilletten kurtarmaya geldim. Ne diyorsun kardeşim? Çekil git başımdan ya. Kabus gibi çöktün kafama. Efendim ben Theodor Herzl. Emanuel Karason'un dostuyum. Ne dediğini anlamıyorum. Alakadar da olmuyorum. Müsaade edin. Arkanı dönme, kardeşini öldürürsün. Yüzünü düşürme, umudu çalarsın. Put ve haramın arasına saklanma, yanarsın. Söylediklerinizden zerre kadar bir şey anlamadım. Hem bu sözlerinizin muhatabı da ben değilim. Artık bunu idrak edin ve bizi rahat bırakın. Siz memleketinize ihanet ettiniz. Bu kalaslar o ihanet ettiğiniz memleketinizin ormanlarından. Siz devletinize ihanet ettiniz. İşte bu urgan ihanet ettiğiniz devletinizin açtığı iplik fabrikasından. Sizler devletinizi sattınız. Kargopulos efendi, Şehzadem, buyurun. hazırlan. Fotoğraf çekeceğiz. Emredersiniz şehzadem. Fotoğrafı içeride mi yoksa dışarıda mı çekeceğiz? Bilmiyorum. Sen hazırlığını ikisine göre de yap. Şehzadem hemen kalfalarıma haber verip hazırlığa başlıyorum. Ben sana yardım ederim. Çekeceğimiz fotoğrafa kimsenin şahit olmasını istemiyorum. Emredersiniz. Savaş kesin ve keskin. Kılıcın kında paslanması yeter artık. Hünkârım, katılmak istemediğiniz Rus harbinden beri sayenizde ordularımız yenilendi, güçlendi. Artık ordumuz için zafer vaktidir. Uzun süredir zafer görmemiş ordularımız için sefer vakti gelmiştir. Cephede yalnızca Yunan'la savaşacaksak zafer yakındır hünkârım. Hünkârım. Gel paşa. Havadisler kötü herhalde paşam. Maalesef hünkârım. İngiliz ve Rus sefaretlerinden Atina'ya ardı ardına telgraflar çekiliyor. Lakin ne konuşulduğunu bilmiyoruz. Ne konuşulacak paşa? Bize karşı kurdukları harp ittifakını pekiştiriyorlardır. Hünkârım, Yunanlılar bize harp açacak cesareti nereden alırlar hala şaşarım. Kimdir bu Yunanlılar yahu? Paşa sen söyle, kimdir? Avrupa'nın şımarık çocuğu. 1 milyon nüfusu olan bir devletçik. Arkasında Ruslar ve İngilizler var. Peki biz kimiz? Birinci Ordu. İstanbul ordusu. Türk'ü. Arnavut'u boşnağıyla.
Kale gibi sapasağlam. İkinci ordu. Edirne ordusu. Eyvallah. Redif alaylarıyla Yunan'a karşı çarpışacak kahraman cengaverler. Hepsi iridir, hepsi diridir. Hepsinin yüreğinde Edirne Fatihi Murat Hüdavendigar Hazretlerinin ateşi var. Üçüncü ordu. Selanik ordusu. Beyaz Kale'nin sapasağlam duvarlarından ilham almış aslanları ve taş gibi bilekleriyle hazır. Üsküp'e, Bosna'ya, Manastır'a haber yayın. Evladı Fatiha'na Osmanlı sancak açmış deyin, hepsi koşa koşa gelir. İzmir'deki kışlalar Selanik'e aksın. Dördüncü ordu. Erzincan. Eyvallah. Erzurum'un, Elaziz'in, Harput'un, Van'ın, Bitlis'in, Türk ve Kürt aslanları dördüncü orduya katılsın. Ruslar geldiği vakit aslanlar gibi kükresinler. Peki ya Şam? 5. ordu. Şam. İngilizlerin Akdeniz'den saldırılarına karşı dursunlar. Şam'ın emaneti bizedir. Şam ağlarsa İstanbul ağlar. 6. ordu Bağdat. Çöl kartalları. 2. seti çeksin. Trablus'un, Hicaz'ın askerleri. 7. ordunun akrepleri. Akdeniz'i dar edecek çöl fırtınaları. Paşalar işte biz buyuz. İşte biz buyuz. Bir devlet içinde 7 ordu. Hilafet sancağını çektiğimiz vakit Hindistan'dan, Kafkaslardan, Azeri kardeşlerimizden gelecek kaplanları unutmayınız. İngiliz ve Rus geldiği vakit işte bunlarla karşılaşacak. Eğer mesele sadece Yunansa Selanik ordusu ona kafidir. Her yere haber salın. Kosova'da Murat Hüdavendigar yiğitlerine, Bursa'da Osman Gazi'nin evlatlarına, İmam Şamil'in torunlarına haber yayın. Analar kınaları hazırlasın. Ya şehit ya gazi olacaksın diyen babalar evlatlarının yüreklerini pişirsinler. Hakla batılın savaşına hazır olsunlar. Allah Resulü'nün namını silmek isteyenlere karşı dursunlar. Osmanlı'nın tokadını unutanlar bu harpte hatırlayacaktır. Kılıç kınından çıkmıştır. Karasu, durdur arabayı. Kardeşim arabayı durdurur musun? Sevgilim, iyi misin? Bak, Edirne'ye çok az kalmıştı. Hem orada bildiğim bir hastane var, Sara. Karasu, inelim. Yalvarırım. Bak, payitahtta Abdülhamit'ten korktuğumuz için hastaneye bile gidemedik. Orada da aynı şey olacaktı. İnelim. Yalvarıyorum. Peki Sara, inelim. Beni hastaneye götürmeyip Abdülhamit'e teslim etmediğin için teşekkür ederim. İyi misin sevgilim? Çok mu canın yanıyor? Son gördüğüm manzara çiçek kokularının içinde orman ve sen. Beni bahtiyar ediyor. Sara, iyi misin? Sara, her ne olursa olsun hastaneye gitmeliydik sevgilim. Karaso, beni vurduran Abdülhamit hastaneye gittiğimiz anda doktorların eliyle hayatıma son verecekti. Ama bak, burada 4 duvar içinde değil, burada öleceğim. Senin elini tutarak.
Paşam. Sultanım. İlk karşılaşmamızı hatırlar mısınız? Hatırımdadır sultanım. Lakin gitmem lazım. İstikbalinle alakalı bir şey söyleyeceğim. Mühimdir. Lütfen biraz oturalım. Kemalettin, gidelim buralardan. Bütün vazifelerinizi bırakıp benimle gelin. Saraylarda yaşamak zorunda değiliz. Sultanım. Gönlüm der ki tut hemen Yaren'in kolundan. Onun da istediği gibi her şeyi geride bırak. Git. Lakin devletim, vatanım, Senin huzurlu olmadığın bir vazife. Sevdanı yaşayamadığın bir vatan. Bunları mı tercih edeceksin? ben bir şey tercih etmiyorum sultanım. İnandığım hakikat bana bunları söylüyor. Yaren'i, anneni, babanı dininden ve vatanından önde tutma diyor. Paşam, Sultanım. Bazen gönül ister, kader müsaade etmez. lütfen. Biraz daha muhabbet edelim. Peki. Şehzadem, makinenin içinde bir levha var. Fotoğrafı çektiğinizde görüntü levhaya işleniyor. Sonra nasıl tab ettiriyorsun? Efendim benim kırmızı bir odam var. Orada hazırladığım solüsyonu levhaya yatırıyorum. Böylelikle fotoğraf tab ediliyor. Peki. Ne kadar sürüyor bu işlem? İlk zamanlar bu iş çok uzun sürüyordu. Yaklaşık 8 saat. Ama şimdi 1-2 saatte fotoğraf alınabiliyor. Tabii işi iyi bilmeniz lazım. Fotoğrafın doğru çıkması için biraz beklemeniz lazım şehzadem. Birazdan göreceklerimiz çok mühim. Kimseye tek bir kelime laf etmeyeceksin. Emredersiniz şehzadem. Bir harbe giriyoruz evladım. Bu harpte dostumuz yok. Müttefikimiz yok. Bir tek Allah'ımız var. Başkası olmasa da olur. Amin. 7 düvele karşı savaşırız. Allah'ın izniyle devletimizi kimseye teslim etmeyiz. Lakin harpteki kayıplar istikbalimizi yaralar. Gençlerimizi yitiririz. Yetişmiş subaylarımızı yitiririz. Onları yetiştirmek artık vakit alır. Bu yüzden İngilizleri ve Rusları oyunun dışında bırakmalıyız. Hünkârım, bu işi nasıl yapacağız? Siyasette kendi yolunu kendin açarsın paşa. İngiliz'le Almanların çıkarları çatışır. İngilizlerin karşısına Almanları dikeceğiz. İngilizler girmedikleri savaşa Rusların da girmesini istemezler. Hollandalılar yıllardır Güney Afrika'yı sömürür. Bir vakit sonra bu toprakları İngilizlere bıraktılar. Lakin yerli halkın bir kısmı uyanmıştı. Direndiler. O sebepledir ki İngilizler 20 yıldır bu topraklara tam olarak hakim olamadı. İngilizlerin onca silahına ve askeri imkanına rağmen. Eğer bir yerde o toprağı seven birileri varsa kolay kolay alamazsın evladım. Lakin bu yalnızca Afrikalıların başarısı değildi. Birileri Afrikalılara yardım ediyordu. Almanlar, Alman İmparatorluğu yıllarca Afrikalılara silah gönderdi, gizlice. O bölgede İngilizleri oyaladılar. Lakin İngilizlerin bundan hiç haberi olmadı. Almanlar neden gizli yapar bu yardımı? Sömürgecilik konusunda aralarında centilmenlik anlaşması var. İşte bizim elimizi kolumuzu bağlayan da bu anlaşma. 4-5 büyük devlet dünyayı sömürmek,
ele geçirmek için anlaşmışlar. İngilizler Akabe hattı meselesinde Almanları bu anlaşma sayesinde ihaleden uzaklaştırdılar. Eğer o anlaşma bozulursa Almanları yanımıza çekebiliriz. Böylece İngilizleri ve Rusları durdururuz. Hünkârım, keşke Almanların gizlice silah yardımı yaptığı konusunda elimizde bir delilimiz olsaydı. Elimizde bir delil var. Lakin bizde değil. Ama nerede olduğunu biliyorum. Silah tüccarı Basil Zaharov'da. Böyle bir vesikaның silah tüccarında işi ne? Çünkü Almanlar o silahları Zaharov'un gemisiyle gönderiyorlar. Hünkârım, ben Zaharov'u İngilizler ve Amerikalılarla çalışır bilirdim. Silah tüccarının dini, milleti, devleti olmaz paşa. Yeni dünya silah tüccarının ticaretiyle şekilleniyor. Nizam şöyle işliyor. Güçlü devlet zayıf devlete saldırır. Zayıf devlet kendini korumak için silah satın alır. Böylece muazzam paralar kazanan silah tüccarı yeni savaşları destekler. Ekmeğe ihtiyacı olan insanlar silah alırlar. Açlığın, susuzluğun, sefaletin sebebi silaha verdikleri paralar. Böyle nizam olmaz olsun. İşte biz bu nizamın karşısında olduğumuz için saldırırlar evladım. Hünkârım, yakalasak bu Zaharov'u, alıp getirsek, istediğimizi alsak. Ömer Efendi, bu iş o kadar kolay değil. Eğer bir delilin yokken Zaharov'u getirirsen bir daha silah alacak yer bulamazsın. Lakin o vesikayı sen alacaksın. Alırım hünkârım. Alırım da nasıl? Zaharov ticarete tulumbacıyken başladı. Yangın çıkarır, sonra söndürür, üstüne para alır. O evlerdeki antikaları satardı. İşte burası Zaharov'un sahtekarlığa başladığı yer. Burada eski bir hamam var. Bu hamamın içinde bir kasası var. Saklıdır. Onu sen bulacaksın. Evladım, al bunları. Bu kasalarda talimi. Almanların silahlarını götüren Zaharov, o vesikayı kasasında saklar. Onu alıp bize getireceksin. Sultan Abdülhamit anlaşmayı kabul etti. Ben zaten biliyordum. Sultan Abdülhamit beni çok sever. Osmanlı ordusundan vazgeçer ama benden vazgeçmez. Vallahi pederim seninle alakadar olmadı bile. Mahmut Paşa'yı ister versinler ister İngiltere'ye götürsünler. Ha o da olmadı atsınlar denize dedi. Vay zalim hükümdar vay. Kızıl Sultan. Ama ben de hakkımı helal etmiyorum. Haram zıkkım olsun. Ne istiyor o zaman bizden? İşte istediği liste. Eğer bunları yaparlarsa istedikleri vesikayı veririm dedi. Gel sen gel. Ulan dangalak. Beni rehin alan bu kefere takımının önüne sen beni nasıl pazar fasulyesi gibi atarsın? Hadi o Abdülhamit benim rehinliğimi kale almadı. Peki sen bunu buradan niye açık ediyorsun Hokkabaz? Pederim, Sultan senin gibi bir paşasının bile kefere tarafından öldürülmesine göz yumar mı? Yummaz ama o zaman beni neden böyle ıskartaya çıkarttı? İşte sultanın kafasında kesin çok güzel bir tertip var. İşi bulandırmayalım. Şimdi vay benim paşama bir şey olursa hepinizi yakarım deseydi ne olurdu? Hakkı var. Abdülhamit, benim elimde vesika var. Ama sizin elinizde benim istediğim bir şey yok diyerek pazarlık gücünü arttırıyor. İşte onun için de bir liste yaptı. Eğer bunları yaparsanız vesikayı alırsınız diyor. Mahmut Paşa benim için çok önemli deseydi bunlar seni vermez, daha başka şeyler isterdi. Ya Sebahattin, vallahi billahi sen de gittikçe dayına çekiyorsun. Bu Osmanlı hanedanında da ne akıl var be kardeşim. Karşısında durana duman vurmuş alimallah. Liste büyük taleplerle dolu. Lakin Hollanda ve İngiltere
sultanın elindeki vesikaya muhtaç. Sanırım anlaşacağız. İngiltere Kraliçesi ve Hollanda Kralı'nın bizzat imzalamasını istedi. Bunun kabul göreceğini umuyorum. Bunu senin aracılığınla sultana iletiriz. Hayır. Bizzat sizin gitmenizi istedi. Aracı siz olacaksınız. Ne? Sultana benim adımı mı verdin? Bu işlerin içinde olduğumu nasıl söylersin? Ya ne yapsaydım? İngiltere Kraliçesi ve Hollanda Kralı'yla pazarlığı ben mi yürütüyorum deseydim? Dayıma. Sebahattin. Ne akıllı çocuk be. Vallahi billahi aslan parçası. Bay Lord Konrad. Siz de artık hiç boşuna su koymaya çalışmayınız. Bundan sonra Abdülhamit'le karşılıklı pazarlığınızı yaparsınız. Ben eminim. İki taraf da istediğini alacaktır. Şimdi artık müsaade istiyorum. Baksanıza. Biz sizi rehin tuttuğumuzu zannederken sultan bir anda sizi boşa çıkardı. Ben sizin elinizdekine değil, siz benim elimdekine muhtaçsınız diyerek yaptı yapacağını. Bay Lord Konrad, bir kez daha söylüyorum. İki taraf da istediğini alacaktır. Ben bundan eminim. Süpürge bıyık. Hadi gidelim. Sebahattin, bu senin Abdülhamit dayın. Bu hürriyet işlerinden falan pek anlamıyor. Lakin bu küffarı tokatlamak konusunda üstüne yok. Şehzadem, Mahmut Paşa'nın o adamla tokalaşma anının fotoğrafı. Güzel. Çok güzel. Bu bana yeter. Sen kalıp birkaç fotoğraf daha çek. Ne kadar delil olursa o kadar iyi. Ben de bir an evvel saraya gidiyorum. Şehzadem, yıkaması zordur, tecrübe ister. Merak etme sen. Senin için bir araba yollayacağım. Nasıl arzu ederseniz. Üniversitedeyken bütün hayalim büyük bir piyanist olmak ve seninle yaşlanmaktı. Biliyorum sevgilim. Biliyorum. O günkü en masum, en çocuksu hayallerimiz bile meğer ne harikulade şeylermiş. Aynı hayalleri kurabilsek keşke. Sadece hayallerine bile bütün ömrümü verebilirim. Fakat değiştirdiler beni Karasu. Mutluluğun sadece güçlü olacağına inandırdılar beni. Parvus, bana dünyayı bahşedeceğine inandığım adam meğer hayatımı mahvetmeye gelen bir yoklukmuş. Saflığımı aldı benden. İnançlarımı değiştirdi. Kudret uğruna her kötülüğün mübah olduğuna inandırdı beni. Saf ve küçük hayallerimi gölgesi cihanı kaplayacak kadar büyük ideallerle değiştirdi. Küçüldüm, ezildim ve yok oluyorum şimdi. Yeter Sara. Sus. Önce Abdülhamid'i al aşağı edeceğim. Sonra da Faros'u. Ben sadece bunun için yaşayacağım sana. Sadece bunun için. Nenemi hatırlıyorum. Seni terk ettiğim gün çok kızmıştı bana. Dünyayı istiyorsun. O zaman onu elinde tutanların maskarası olacaksın. Harika yerler göreceksin. Çok güzel elbiseler giyeceksin. Muhteşem şeyler yaşayacaksın. Fakat son istasyonun bir çöplük olacak demişti. Sara, rica ederim sus. Dünyayı ben ayağına sereceğim seni. Seni kullananları da köle edeceğim. Artık çok geç Karasu. O çöplüğü görüyorum ben. Gidecek yer kalmadı artık.
Her yer çok sessiz Sara, ve kederli. Sara, Yalnız. Sara, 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 Sara bırakma beni. Sara, Sara, Sara bırakma beni. Tanrım, Tanrım alma Sara'yı benden. Tanrım alma benden Sara'yı. Sara! Kemalettin Paşa. Sabahattin'in izini nasıl kaybedersin? Sarayda biraz oyalandım. Geç çıktım. Sabahattin Efendi'nin arabası gitmişti. Hata ettim hünkârım. Paşalığın devam ediyorsa hatalarını telafi içindir. Çık. Biz bir tertip hazırlarız. Oraya gitse Mahmut Paşa'nın rehin değil de misafir olduğunu görecek. Sarayda oyalanmış. Nerede oyalanmış? Bir bilginiz var mıdır? Bahçede hünkârım. Hatice Sultan biraz tutmuş. Hatice Sultan? Ne alakaları var ki? Osman Paşa ile bir konuşalım. Ramazan'dan sonra Naime ile Kemalettin'in izdivacını halledelim. Daha fazla uzamasın. Hünkârım. Lord Conrad saraya geliyormuş. Gelsin. Gelsin paşa. Geliyorsa şartlarımızı kabul etmiş demektir. Mahmut Paşa'yı da serbest bırakmıştır. Osman Paşa'ya söyleyin. Mahmut Paşa evindedir. Tutuklasın. Buyurun. Yine mi siz? Ne istiyorsunuz benden? Rica ediyorum peşimi bırakın. Dul kadının oğluna yardım yok mu? Her daim Kur'an okuyan, dindar bir Müslüman İshak Efendi. Hakkınızda biraz malumat topladım. Mesela evinize et girdiği gün süt, süt girdiği günde et girmiyor. Her cumartesi muhakkak hastalanıyorsunuz. Şabat günü. O gün kesinlikle çalışmıyorsunuz. Dışarı çıktığınızda yanınızda para taşımıyorsunuz. Küçük, içe kaçmış, mesafeli gözler. Ben sizi gözlerinizden tanıyorum İshak Efendi. Siz Müslüman değilsiniz. Siz hakiki bir Yahudisiniz. Bizden ne istiyorsunuz? Osmanlı'daki gizli Yahudilerle tanışmak istiyorum. Ne yapacaksınız? İsrail'i sadece toprak kazanarak kuramayız değil mi? Yahudi soydaşlara da ihtiyaç var. İshak Efendi. Majesteleri, Londra hükümetiyle konuştum. Bütün isteklerinizi Hollanda kralı da kabul etti. Utanmıyor musunuz? Anlayamadım. Utanmıyor musunuz diyorum. Yaptıklarınızdan utanmıyor musunuz? Kafanızı gece yastığa koyduğunuz vakit öldürdüğünüz masum insanlar gelmiyor mu gözünüzün önüne? Politikalar. Politikalar. Ben sizin politikanızı söyleyeyim. Kendi refahınız için tüm dünyayı sömürmek. Bu yüzden Osmanlı'yı yıkmak istiyorsunuz. Bu yüzden hilafeti kaldırmak istiyorsunuz. İslam'ı en büyük düşman olarak görüyorsunuz. İslam'ı hakkıyla yaşayan bir millet var oldukça sizin rahatınız kaçacak.
İslam'ın adaletini biliyorsunuz. Orada sömürüye yer olmadığını biliyorsunuz. Bu kadar açık konuşmanız beni şaşırttı. Sizi hislerini belli etmeyen biri olarak tanırdık. Açık konuşuyorum Lord Conrad. Çünkü Londra'ya gittiğiniz vakit itibarınız yerle bir olacak. Paşa. Tüm şartlarınızı yerine getirdik. İngiliz ve Hollanda sefirlerinin de imzaları mevcut. Çıkınız. Majesteleri, Mahmut Paşa'yı sormadınız. Bir Osmanlı paşasını bir gavura soracak değiliz. Çıkın. Osman Paşa Mahmut Paşa'yı tutuklamaya gitti mi? Gitti hünkâr. Hala. Ah Seniham ah! Hiç sorma. Yani bu hain kefere İngiliz'in uşağı beni yakaladı. Diz çökertti. Kafama da silahı dayadı. Dedi ki, sen dedi bizim esirimizsin. Ancak Abdülhamit'in karşısında yer alırsan, bizim olduğumuz cepheye geçersen senin belki yaşamana izin veririz dedi. Sen ne dedin peki? Aa, cevaba ne hacet? Ben böyle puh suratlarına tükürdüm. Bırak bu oyunları Mahmut. Kes artık şu devlet düşmanı kafirlerle düşüp kalkmayı. Hala anlamadın mı? Bunlarda din yok, iman yok, vicdan yok, namus yok. Ne yapıyorsun onlarla? Seniham ben onlarla ne yapayım? Benim ne işim olur onlarla? Aa. Bana bak Mahmut. Onlarla olan onlara benzer. Bunu sakın aklından çıkarma. Seniha. Senin abinin eniştesiyim ben. Lakin ağabeyinin gözünde pazar fasulyesi kadar değerim yok. Ben de ne yapayım? Ona kendimi ispat edebilmek için deliğe giriyorum, delikten çıkıyorum. Deliğe giriyorum, delikten çıkıyorum. Bunu yapa yapa artık fare, köstebek, yılan gibi bir şey oldum. O ne be öyle alacaklı gibi çalıyor dan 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 dan. Bedelim, askerler gelmiş. Ne? Ne? Seni tutuklamaya gelmişler Pederim. Ne? Galiba abim her şeyden haberdar. Bataklıktayız biz. Boşuna çabalıyoruz. Ne alakası var canım? Ne olacak yani? Ben bugüne kadar ne yaptıysam ailem için yaptım. Çok şükür. Hanımım iyi. Evladım da aslan gibi sağlığı, sıhhati yerinde. Bizim de böyle ufak tefek bir iki hatamız olmuşsa gider cezası neyse yatarız. Lakin hünkâr da aracı kurdurmuş. Ne? Bu işin başında kim varsa kellesi alınacak diye ferman buyurmuş. Seniha bu ne diyor bir kelle melle? Hadi bakalım. Seniham, şimdi böyle yani suçsuz yere de kelleyi vermeyelim. Enişteyim ben, enişte. Siz burada bekleyiniz. Eğer kelepçeleneceksen bile bunun hanımımın önünde olmasını hiç istemem. Lütfen bekleyiniz. Sebahattin, evladım. Sen de gelme. Bekle. Bekleyiniz.
Hoş geldiniz. Plevne Fatihi Gazi Osman Paşa. Buyurun hayırdır? Maalesef sizi tevkif etmeye geldik paşa. Hünkâr buyruğu. Tutuklusunuz. Öyle mi? Bir kahve içseydik. Biraz hasbihal eder ondan sonra giderdik. Ben niyetliyim paşa. Ayrıca muhabbete gelmedik ki muhabbetle gidelim. Sizi kelepçeyle götüreceğiz. Destur paşa. Destur. Biz de yani eşkıya değiliz bizi kelepçeyle götüresin. Yani biz kelepçesiz de gideriz. Burada itibarı eksik bir maraba değiliz. Asker! Tutuklayın. Pek sıkmasak. Tamam. Teşekkür ederim. Osmanlı hünkârı seni benden aldı. Ben de Osmanlı'yı halkını onun elinden alacağım. Kanın yerde kalmayacak sana. Kanın damarlarımda dolaşacak. Damarlarımda hınç, intikam, ateş ve rüzgar olacaksın. Sen dünyayı çok istemiştin. Ben de bu dünyaya senin için sahip olacağım Sara. Tarus gibiler seni kullandılar. Onların hepsini köle yapacağım. Bu dünyaya Osmanlı'dan başlayarak sahip olacağım. Sen bu dünyayı nasıl istemişsen öyle icra edeceğim. Ey zalim halife! Ben de senin başında olduğun ümmeti değiştireceğim. Öyle bir değiştireceğim ki onları tanıyamayacaksın bile. Şahsiyetsiz, beyinsiz, batıya muhtaç, kendi olmaktan utanan, taklit yeteneğinden başka hiçbir meziyeti kalmamış ahmaklar ordusuna çevireceğim onları. Zalim halife. Göreceksin halife. Göreceksin halife. İşte Mahmut Paşa'nın idam ipi. Ne bekliyoruz öyleyse? Karga polosu. Bunun tab ettirilmesi lazım. Az kaldı validem. Az kaldı. Abdülkadir, elimizi çabuk tutmalıyız oğlum. Vakit yok. Merak etmeyin. Bu sefer biz kazanacağız. Bitsin artık bu azap.